Meipui kaimei kum ta sa. Tau ling ti mi de. Sala hei, nunc hei chi, nunc hei ni. Kata free. Chalo, turning. Dimapur Rongmei Baptist Church ta tingkum suina pungu talarian suai mana daina dai guangloumei, ta thuanc kumei, khatni Poubauhmei Jisu Khrista rui guang dat makpui khang kin kin nganvna talarian suai mana Dimapur Rongmei Baptist Church ta gayna dailou puni de twmei tuang sakhi tuang tau suang hei, hei nganvna gangmei Pastor Dimapur Rongmei Baptist Church ai rui kapu kana khatni pang khatmei zanc khou suamlou the.